Bonsoir à tous, merci d'être avec nous. On y va pour les titres. Akil Bissessar, de nouveau en détention, sa compagne Doumila Moiput et son frère Avinash également coffrés par la SST pour importation de drogue. Un colis en provenance d'Allemagne était destiné au frère de l'avocat. Colis renfermant plus de 1000 comprimés soupçonnés d'être de l'ecstasy. 34 autres comprimés retrouvés au domicile d'Avinash Bissessar à Sodnac. Et lors d'un live Facebook, Akil Bissessar a décliné la réception de ce colis qu'un policier déguisé en facteur s'apprêtait à livrer chez lui. Je n'ai commandé aucun colis en provenance d'Allemagne, s'est défendu l'homme de loi. Et zoom ce soir sur les procédures de livraison pour les produits achetés en ligne. Également à la une, Vimen Sabapati a identifié des policiers cités dans la bande sonore Vimen Leaks. L'interrogatoire de l'ex-entraîneur de Muay Thai se poursuivra ce jeudi aux Casernes centrales. Presley Paul risque d'être poursuivi pour falsification de documents. L'ancien managing director de la Cargo Handling Corporation Limited ne possède pas les diplômes requis pour son ancien poste, révélation du Premier ministre à l'Assemblée nationale ce mardi. 10 mois après leur arrestation, Akil Bissessar et sa compagne Doumila Moiput se retrouvent à nouveau en détention pour importation de drogue. La SST a également mis la main sur le frère de l'avocat, Avinash Bissessar. Un colis suspect en provenance d'Allemagne avait atterri à Maurice le 16 juin dernier. Ce colis destiné au frère de l'avocat renfermait plus de 1000 comprimés soupçonnés d'être de l'ecstasy. Et ce mardi, un policier déguisé en facteur s'apprêtait à livrer le colis chez l'avocat à Sodnac. C'était lors d'un exercice de livraison contrôlée, mais Akil Bissessar s'est défendu dans un live Facebook en affirmant qu'il n'a rien commandé en provenance d'Allemagne. Bonzour, se Akil Bissessar. Mo gagn call depi sekirite mo apartman, dir mwa sanse ena enn parcel inn vini pou mwa, ki mo'nn order depi Lalmagn, ki zame mo'nn order okenn parcel. Sa misie la, se fakter, li pe fer so travay, e ki li dir mwa sanse ena enn parcel, enn nimero inn call li, dir pou, sipa mo frer, sipa pou mwa, mwa pa konpran, mo pa konn sa nimero la. Zame mo'nn order nanye, ni mo'nn peye. Mo'nn refiz aksepte resepsion de sa parcel la. E ti ena enn loto CID ti park deor isi, avan mem mo desann. Mo pa kone kisannla. Mo pa kone kisannla pe rod avoy parcel, sipa pou piez mwa. Mwa zame mo'nn order nanye depi Lalmagn ou kwa ki se swa. Ki nimero ou dir, misie? Ki nimero ou pe dir inn telefonn ou? Hein? Pardon? Be wi, akoz inn vinn demann parcel ki zame mo'nn order. Ena non sender la ladan. Kisannla inn avoy sa parcel la? Non, ale, sa la, mwa pe filme ou la, gete. Kisannla inn avoy sa parcel la? Depi ki pei? Nek ena Lalmagn, dimoun la apel Lalmagn. Pa nek non sender la, dir me mwa avoy enn parcel pou ekrir mo non, mwa mo sender, ou enn fakter, ou konpran ki mo ve dir ou. Savedir pou ena sender, se Akil Bissessar, receiver se ou. Ou nek ou dir mwa depi Lalmagn sa. Sa na ha. Mo pa anvi get papie, mo pa anvi tous nanye mwa. Sa na ha sender la. Non, be pou mwa, non, non. Non, pa pou mwa, ha. Me ki nek lor papie la, fer ou pe rod montre mwa. Non, be ou pe filme mo papie, misie. Sa na. Wi, mersi. Vwala, enn mo vwazinn pe dir mwa, la, ena Central CID pe veye lot kote sanse. Vwala, kouma zot rod piez dimoun. Non, pa filme mo papie. Mo pa montre, ale, pa filme mo papie. Ale, montre mwa, mwa filme li. Ale, inn ekrir mo ladres. Apre, kisannla inn anvoy sa? Apre, ti ekrir ou enn nimero. Bliye non nimero, kisannla sender la? Vwala, fakter la mem pa pe kapav dir mwa kisannla inn anvoy sa. E dan mo lakour, ena bann ofisie Central CID pe mars marse partou. Bonzour. Ou pe filme la? Wi, wi. Pou kel afer? Et les limiers de la SST ont par la suite perquisitionné les maisons des frères Bissessar à Sodnac, où 34 autres comprimés soupçonnés d'être de l'ecstasy ont été retrouvés. Les trois suspects ont été interrogés aux Caserne centrale. Ils sont représentés par un panel d'avocats dirigé par l'avocat Rama Valayden, l'homme de loi qui parle d'un coup monté. Me ena enn informasion pe sirkile, res a verifie, pe dir ki pou pey sa koli la, finn servi enn de bann kart kredi de Akil. Mo pa kone si ou'nn koz. Sa pe sirkile lor bann rezo sosio. Non, tro fasil. Spekulasion. Me li pou prouve fos. E li prouve sa bann informasion ki pe dir par lapolis la fos. Me apre nou finn donn statement, nou pou vinn lor sa la. Non, pa lapolis, bann paz pe poste sa. Non, me sa nou kone kot pe sorti. Nou kler lor la, tro fasil. E anmemtan, pou ena bann informasion pou sorti manipilasion. Les nou sorti, les ou gete, ankor enn fwa, mwa mo pe dir ou, promet ou, linformasion ki pou sorti, pou trouve ki Akil inosan, ankor enn fwa. Le commerce électronique avec livraison à domicile a pris de l'ampleur à Maurice. Quelles sont les procédures de livraison pour les produits achetés en ligne ? Une fois la commande arrivée à Maurice, est-elle à Mauritius Post ou une autre prestataire qui agit comme intermédiaire entre le fournisseur et l'acheteur ? Plusieurs étapes doivent être respectées avant que le produit n'atteigne le seuil de votre porte. Elodie Domen. Une fois la commande acheminée vers Maurice, c'est la douane qui se charge de récupérer le colis, qui sera, au préalable, passé au scanner pour détecter tout produit illicite. Une fois le clearance obtenu, la livraison peut être effectuée. Ainsi, une notification code, soit le carton rose, est envoyé au destinataire par le bureau de poste le plus proche. L'acheteur peut alors récupérer sa commande. Il faut savoir que ce carton est envoyé dans les cas suivants : quand il y a des frais postaux ou quand le produit ne peut être livré par le facteur en raison de sa taille, entre autres. Dans d'autres cas, c'est le facteur qui se charge de vous apporter votre commande, telle que des bijoux ou des coques de téléphone mobile, entre autres. Par contre, si des doutes surviennent sur le contenu du colis, le produit est immédiatement retenu par la douane. Le client en est alors informé. Il est ainsi sommé de se présenter au département concerné où le déballage est effectué en sa présence. Comme dans ce cas, si vous avez commandé par exemple des médicaments et que ceux-ci sont autorisés sur le sol mauricien, vous pourrez alors les récupérer. Sinon, le produit sera détruit. Et si des produits illicites sont découverts au scanner, ente la police qui se chargera de mener l'enquête. Je vous en parlais dans les titres. Vimen Sabapati a identifié des policiers cités dans la bande sonore Vimen Leaks. L'interrogatoire de l'ex-entraîneur national de Muay Thai s'est poursuivi aux Caserne centrale ce mardi. Il a été une nouvelle fois confronté aux transcriptions de la clé USB contenant les enregistrements sonores. Des extraits des différentes bandes sonores ont été diffusés sur Télé Plus le 9 juin dernier. Provisoirement inculpé de trafic de drogue, Vimen Sabapati sera une nouvelle fois entendu jeudi. Linterogatoir pe pas super bien. Nou pe fer le maximum avek, bien sir, la kolaborasion de bann ofisie de la Central CID pou konplet lanket de misie Sabapati e fini avek so version fas a bann konteni di pendrive an kestion. Eski sa finn termine pou le Vimen Leaks, pou pendrive? Non, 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 pa ankor termine. Nou pe fer, kouma mo fek explike, nou pe fer le maximum pou konplet lanket le pli vit posib. Enn parti, enn bon parti pe idantifie. Pou gard la lezitimite de lanket, mo prefer pa pronons mwa ladsi. L'enquête se poursuit jeudi matin, à partir de 9 heures. À l'Assemblée nationale, cette fois, cette réponse du Premier ministre à une question du député Nando Bodha ce matin. Je ne vois aucun climat de frayeur instauré par la Special Striking Team. Seuls des trafiquants, des criminels ou ceux qui ne respectent pas la loi qui ont peur, a souligné Pravind Jugnauth. Il a indiqué que cette unité dispose de 33 officiers de police. Extrait. First of all, I don't see any climate of fear. The climate of fear, you know who are fearing this striking team? The criminals. Only those who are going against the law, and especially those drug traffickers, those who are involved in money laundering and in very serious crimes. They are the ones who are fearing this unit. Now, there's no special treatment. The question, I think the honourable member should have listened carefully to what I've said. They are being given allowances according to the approved rates that are prescribed by the PRB report 2021. Presley Paul ne possède pas les diplômes requis pour son ancien poste, soit Managing Director de la Cargo Handling Corporation Limited. Révélation du Premier ministre Pravind Jugnauth au Parlement cet après-midi. Cela après une PNQ du leader de l'opposition sur la performance du port. Dans une question supplémentaire, Xavier-Luc Duval avait demandé au chef du gouvernement de déposer une copie des qualifications de Presley Paul. Ce mardi, le Premier ministre a également souligné que l'affaire a été référée à la police car il y a suspicion de falsification de documents de la part de l'ancien directeur général de la CHCL. Presley Paul a soumis sa démission le jeudi 15 juin dernier. In a supplementary question, the Honourable Leader of the Opposition requested that the qualifications of Mr E. P. M. P., Managing Director of the Cargo Handling Corporation Limited, be tabled. I would like to seize this opportunity to thank the Leader of the Opposition for having raised the matter. In fact, Mr E. P. M. P. was requested to produce the originals of his degree, diploma that he claimed to possess from Charles Telfair Institute. A preliminary inquiry has revealed that there is reasonable suspicion that he does not possess such qualifications. On Thursday, 15th of June 2023, the attention of the Managing Director of the Cargo Handling Corporation Limited was drawn to this suspicion. He confided that he had never attended that institute and did not possess those qualifications. Consequently, on that very day, and of his own free will, and for personal reasons, he tendered his resignation as Managing Director of the Cargo Handling Corporation Limited with immediate effect. As this appeared to be an alleged case of making use of false documents and forgery, the matter was referred by the Human Resource Manager of the Cargo Handling Corporation Limited to the police on Friday, 16th of June 2023. Police has initiated an inquiry into the matter. 20 heures passées de 12 minutes, la suite après la pub. 3 ans après l'annonce du projet, les premiers coups de pioche se font toujours attendre pour le World Trade Center de Côte-d'Or. Entre-temps, le site identifié dans cette région pour la construction a été revu pour des raisons administratives et les projets d'investissement en Afrique retardés en raison de la Covid-19, a répondu le ministre des Finances par intérim, Sunil Bhola, à la private notice question de Xavier-Luc Duval ce matin, Renganaden Padayachy n'étant pas au pays. Following approval by the Mauritius Africa Fund Board of Directors on 10th March 2023, I have been informed of the following. The tender, open exercise, for the selection of an investor developer for the development of the World Trade Center complex was launched on March 20th, 2023, with a closing date of 24th July 2023. To date, 35 local and international companies have contacted the Mauritius Africa Fund to obtain the relevant tender documents. Le gouvernement traite le dossier d'un projet de bâtiment d'une cinquantaine d'étages, le World Trade Center, financé par le Mauritius Africa Fund avec désinvolture et amateurisme. C'est ce qu'a fait comprendre le leader de l'opposition en conférence de presse cet après-midi. Xavier-Luc Duval qui soutient que ce projet, qui a déjà coûté 15 millions de roupies aux contribuables mauriciens, rien que pour avoir le droit d'utiliser le nom World Trade Center, mais qu'à l'heure actuelle, il n'y a aucun aboutissement. Seki nou'nn aprann, se ki a se zour, gouvernman finn met 270 milion de roupi dan Mauritius Africa Fund. Ki dan sa 270 milion de roupi la, 43 milion finn depanse zis pou saler Board of Directors e bann lezot kelke staff ki laba. Nou finn aprann osi ki li finn depans 3.5 milion roupi dan bann mision aletranze e finn depans pre de 15 milion roupi pou aste le drwa a lisans, lafransiz de World Trade Center pou kapav servi so nom si evantielman ena enn batiman konstrir. Nou aprann azordi ki nou finn angaz otan larzan de lapar di kontribiab san fer enn etid de fezabilite. E sit finn alwe san okenn etid zeoteknik. Imazinn ou dan enn landrwa osi marekaze ki Côte d'Or, ki ou pou ofer enn dimoun laposibilite de konstrir 50 letaz enn batiman san ou fer enn etid zeoteknik. Me boug la pou pran ou pou enn fou, avek rezon. Pa pou pran ou oserye. Se katriem fwa ki sanz sit pou sa batiman 50 etaz. Katriem fwa. E la, sit inn sanze, e minis la limem finn inkapav, alor tou bann ofisie deryer, dir nou kot nouvo sit la ete, oubien table enn site plan. Li inkapav. Vwala le mank de serye, lamateurism enn gouvernman. Le MMM loge à son tour sa contestation contre le renvoi des élections municipales. Le plaint with summons a été déposé en Cour suprême ce matin par les avocats Maître Antoine Domingue et Veda Baloomoody. Parmi les plaignants, on retrouve d'anciens conseillers et maires qui étaient candidats lors des dernières élections, notamment Fazlek Hosseini, Arjun Bhikhoo et Santharama Naunda. Selon Maître Veda Baloomoody, les amendements apportés par le gouvernement à la Local Government Act pour justifier ce troisième report du scrutin sont anticonstitutionnels. L'affaire sera appelée le 13 juillet prochain devant la Cour suprême. Nou finn loz nou plaint with summons azordi e le MMM reprezante par trwa plingnan, setadir enn ansien konseye e de ansien kandida. Lansien konseye la, li ti lemer, li ti adwin mer, li finn eli konseye a plizier repriz, e de kandida de dernie eleksion ki ti ena, setadir an 2015. Alor, nou pe demann ki, nou pe dir ki sa amannman ki finn amene la, li antikonstitisionel, li al kont lespri de nou konstitision e li kont lademokrasi, antidemokrat. Nou pe dir anil, deklar sa bann lamannman la antikonstitisionel, disoud tou bann minisipalite e organiz eleksion. Nou pe dir bann ranvwa la, sirtou le dernie, li pa zistifie ditou. Li al a lankont de lademokrasi, li antidemokrat e li antikonstitisionel. Fin tragique pour un maçon de 49 ans. Cet habitant de Mahebourg travaillait sur un chantier en construction à Poste Lafayette lorsqu'il a fait une chute hier. Blessé à la tête, il n'a pas survécu. Seki nou pe konpran, bann-la pe dir la ki kan li pe travay, li sap lor safodaz, li tonbe, ki so lerin kase. E normalman, li pa gagn drwa sap lor safodaz. Kan bann-la mont enn safodaz, ti bizin enn feray ki pas deryer li e lor oter ki li ete, mo panse ti bizin enn sang sekirite. Be li pa ti ena tousala. Helmet isi, li pa gagne, normalman pa donn li ni safety shoes, nanye. Be mo pa trouv sa korek. Ki mwa, mo ti okouran ki li pe travay laba dan sa lekip la, apepre enn 7 mwa, mo panse. Li enn per de fami? Li perdi so fam, wi, e li ena de zanfan. La, li kit so de zanfan e tou so bann det lor so latet, parski akoz enn mank de sekirite, be li pa bon. Bann-la bizin kapav pran zot responsabilite. Wi, normalman, ena enn fami inn al laba sir plas, inn al gete, parski fami la, li osi, li enn kontrakter. Alor, inn al laba, inn al gete. Inn trouve pa ti ena okenn sekirite, nanye. Zis mannyer, inn zis fer so safodaz normal, kouma bann safodaz anba, anba la. Normalman, li tonbe depi oter de letaz. Li tonbe, li tom lor enn safodaz, li kas so lerin. Apre, li tom anba, li tom par latet lerla. Nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci de l'avoir suivie. Belle soirée à vous.